Horas, selamat pagi, Bapak Inang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Bani sogoton pay medjalo hita rigapan sigano pari bata martonggo hita. Am Tuhan ne bata Bapa namin na marhabang sinaguri atas, terima kasih Bapa. Bani panurang sogoton ibagas na siya mamukah parguluhan namin. Parlobe ipondos kam hatamu na mapasingin. Nagabirigapan benami. Alanya Tuhan pasu-pasu ham hatamu. Asi mangguluh ibagas sa dirion nami. Janah gabi suluh bani padalanan nami. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jalan merapakon tonggo namion. Amen. Bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus ijapen na siyam marianan bani panurang sogoton. Naboy isisehan nami marhiteri gapan sigano pari bata. Aima hata nine bata nagabe ayat harian bata sadarion. Jumat tanggal 12 November 2021 tersurat bani pesalmen bindu 110 sia ayat 105 nama katahon. Hatamu dori gapan bani nahehu anjaha panondang bani dalanku. Hagadop do hita membotoh bapenang nyalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Anggo domalang adombe panondang, langa dombe rigapan, langa dong suluh, totu golap do parguluhanta. Janah lang dear, janah lang sonang kuma paruhuranta. Anggo parguluhan taon ibagas hagulapan. Ay maase anggo mardingat kita bani padalan ni gulu ni bangsa Israel sangga ibubay ni bata kuntanoh masir marayak kutanoh Kanaan. Ibere ni batado si Dea mangan manna. Ibere ni batado si Dea mangan gule. Tapi sedo manna sedo gule ay nagabe haguluhan bani Sidea. Tapi nagabe haguluhan bani bangsa ay na mambubay bangsa ay ibagas haguluhan na sa sitong ni asiboy das Sidea hutanoh bagah-bagah nalang iboto Sidea nagulap ope bani pambotoh ni Sidea ijado yanan ay ma hata ni nebata. Asisanggah totat bangsa Israel fokus subani hata ni nebata. Hata ni nebata mana patubuhkon pangarapan na manggulu bani Sidea. Totap Sidea marguguh. Totap gara semangat bani uhur pakon partunduyon ni halani pos niuhur tenger niuhur bani hata ni nebata. Songon na sinobut bani 5 Musa bidualu ayat tuluay tene. Mangguluh do jolma marhite atap ahape na luar kun pamangan ni Jehovah. Artini ay porini PHP ni ibagas 10 taon marhahurangan hita ibagas si panganon. Tapi hata ni nebata nagabe si panganon natang si bagalan bani partonduyon ta. Sonay do humani porini pe bani panorang siang adong matanyari, bani panorang burngin adong bulan pakon bitang, janah adong panondang listrik sonay pakon naligan ibagas 10 taon. Tapi hata ni nebatado nagabirigapan bata ibagas parguluhan tasigano pari. Mase sonay hata ni nebata manobut hubata ibagas parguluhan taon. Halani ibagas hata ni nebatado bapainang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Lang pitah pikiranta, lang pitah hauronta, nagabe siang, nagabe torang, tapi dihut do pakon naheta.
masih maningon perlu tumang rigapan bani naheta, halani perguluhan taon, ay masada pardalanan, laho marayak, hubani haguluhan, na iharusukon nebata. Totu, bapainang nyelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus, ibagas dunia nagulapon, tanpa adong panondang, ay mahata ni nebata, gabi kahodo kita, mardalan, husambilo, barang husyamun, hujay, barang hujon. Tapi marhitehon ni hata ni nebata, nagabirigapan bani naheta, gabi ibotoh kita ma, dalan na ijado, nadop ipatuduh nebata, napatut si dalanonta. Artini ay, hata ni nebatama, namambere hapentaron hubata. Hata ni nebatama, na monorangi uhur apa pikiranta, ase tarbahin hita mardalan ibagas dalan harosuh ni nebata. Lang pita ay tene hata ni nebatado humani, namambere habotohon, namambere hapentaron hubata, laho mananda ise do nebata ibagas guluta, jana ise do hita ilobe-lobe ni nebata. Anggo lambin bagas mapanandayonta, pasal idop ni huri nebata, pasal pambayanan ni nebata, jana lambin bagas mahoma panandayonta, pasal sonaha jongjonganta ilobe-lobe ni nebata, totu sonai mahoma ni hita, lambin marholong niuhur bani nebata, sonai age bani hatani. Ay maase, anggo sihol do totap, ibagas torang nihur hita, mandalani goluta si ganu pari, totap mabahin hita, hata ni nebata, nagabe rigapan bata. Anggo siol hita, totap jupahan malas niur ibagas golutaon, totap mabahin hita, hata ni nebata, nagabe panondang bani pardalananta. Jana, andohar matongon, saganjang niaryonpe, hata ni nebatama, na totap manorangi perguluhanta, jana hata ni nebatama homa, na totap ibahin hita, gabe rigapan bata, ase totap torang uhur pikiranta, sonai age perguluhanta, ibagas nalaho makorjahon harosuh ni nebata. Amen. Martonggo mahita. Terima kasih ma bamu Tuhan, bani hatamu nadop manorangi ur apa pikiran nami, malas tumang uhur nami, bahasa hatamu do tongon Tuhan, nagabirigapan manondangi perguluhan nami, ase tarbayan hanami, makorjahon harosu ni uhurmu. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami, jalohama nami rapakon tonggo namion. Amen. Hidup ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus, pakon holong niate ni nebata bapa, apa persoran ni tondoy na pasing ma, nama kasomani na siyam haganupan. Amen. Oras mo bata ganupan bapenang nyalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus, tetap hita semangat jana margogo, ibagas torang ni hata ni nebata na manondangi parguluhanta. Shalom.